Beg, I'm sorry. Oh, Biko. I'm sorry, please. But please, I'm really very sorry. Biko. How as the mountain falling, Odogwu no Odogwu again o. Yul Edochie don come out, come dey beg publicly. Oh, I'm sorry, my lovely wife. May Edochie, please forgive me. My people, another one don happen again o. Things dey happen for this life. You think say polygamy na for children? If your skin no full, no pull body o. You no go get peace of mind. You go dey waka like the walking corpse. My people, Nollywood actor and ex-presidential aspirant Yul Edochie don come apologize publicly to his beautiful wife May Edochie for the first time. And according to him, he took to his verified Instagram page. He captioned, and I quote, "To my dear wife, Queen May Yul Edochie, I acknowledge that I haunt you deeply and have apologized to you countless times. I take blames for my actions. I agree with you that polygamy shouldn't be forced on anyone. You never bargained for it from the beginning, neither did I. But I guess life happens. You already know how the story started. I didn't do it to disrespect you. I didn't do it to replace you, nor because I do not love you anymore. No, I have always loved you and always will. I've been a good husband and a wonderful father. I have supported all your hustle from day one. I have been an exceptional father to our children till date, making sure they lack nothing and always there for them. Out of 100, I have done 99 things right. Hating me because of one thing isn't the best. Nobody is perfect. I'm not perfect. You are not perfect. Nobody is except God. I assure you that nobody is trying to take your place. I have apologized to you countless times, sincerely from my heart. I am sorry. I've always loved you and always will. Butuo onwe onye, we can live peacefully and happily. My people, this na wetin Yul Edochie drop today for im social media platform. And guess what, guys? Even though say im disable the comment section because definitely e know say we the online in-laws, everybody, the comrade bloggers and commenters, they go come for am. But e still got people talking. This is one of the controversial posts wey don make a lot of controversy since morning for the internet. My people, according to some of the comrade blogs and commenters, they say this apology no go well with them at all. This doesn't seem to be like an apology. Rather, it's a list of accolades awarding to himself to make him look good. Like now, e go be like say Yul publicly come apologize, and yet May Edochie still went ahead to divorce him. Last last, e go be like say May Edochie no get forgiving spirit, or she was the one who signed for the divorce, just like wetin happen for Paul Okoye and Anita case. My people, everybody dey give accolades to May Edochie, say na May success na im dey give Yul and Judy Austin depression, wey come make dem come with this kind of strategies to come be like say they apologize to May publicly, when dem know say definitely this woman, May, don comot hand for anything marriage. May say you cannot force divorce on anyone. It's her choice. Though no be she start am. A lot of people are willing to go into that marriage. If Yul Edochie say he wan marry reach 20 people, a lot of women go grab that opportunity. Everybody for life no be the same. May Edochie don talk am over and over again say she didn't sign in for polygamy from day one, and she can never be cajoled into accepting what her faith and family does not practice. She can never be numbered as a wife. Like, how long Yul Edochie suppose know say May no get time for polygamy? This life, know yourself o, know your worth, know your value. May Edochie now see how God turn everything around for her good, and even for her success. Na im come dey give Yul Edochie this deprepre. every woman should learn from May. Build yourself up, discover your potentials, rather than crying and fighting over a man with another woman. He thought that May would be frustrated without him, like Oga come even shock. Yul Edochie, in his wildest dream, come see say, omo, this life, it's not just all about men o. This life, God get take bless everybody individually. See how May Edochie used the lemon thrown at her to make lemonade. Now things are falling in her places. Yul Edochie now, I think say him na the Odogwu o, say after all the public disrespect wey he give this woman, he still come out, come apologize to am publicly. Una see am say this life e no really balance. My people, well, some people still dey talk say make May Edochie forgive Yul on one condition, if he will actually take his bride price back from Judy Austin, take care of his kids and let Judy move on. Yul Edochie know say wetin he do, e no good at all. Like, he kept May Edochie in the dark, dating a lady for more than 10 years, and yet you go come dey form the best husband for us with the online in-laws, not knowing say you just dey knack Judy Austin for past 10 years. And now, just like I said, this apology, as una hear am say I read am, and as una go don see am for the social media space, people say this one na apology with a sprinkle of emotional blackmail. Like, for Yul Edochie to talk say, "I am not perfect. Neither you, like, you are not perfect as well. Nobody is trying to replace you, blah, blah, blah." Like, Yul Edochie is not even sorry for what he did. He just want to make this public apology so that in case tomorrow May Edochie still go on to sign the divorce paper, he go get wetin go hold for hand say, "After all, I apologize to her publicly." This is not the best way to apologize for all the public humiliation, disrespect wey you give this woman. You suppose kneel down. Yes now, you suppose kneel down. Na grace wey May Edochie get, na e carry you reach this level today. They say behind every successful man, indeed, there is a prayerful and strong woman behind. Since when May Edochie carry herself and her grace comot, you no see the difference? The difference is clear now. You cannot use a woman of grace to compare a bag of rice. May Edochie is loaded. See how everything dey fall in places. She's now global. It's even fine you apologize, though, even though say she no still accept this apology. You have to make more apologies because, guys, joke apart, let's call a spade a spade. Yul Edochie haunts this woman. Yes, so this woman got traumatized. It took the grace of God for this woman to dey alive today. E no easy coming out one morning, come see say your husband, wey two of una sleep for the same bed, don go pay another woman bride price. You got to know on social media, guys, that's the highest level of disrespect any woman can take. But we thank God say God is not man. Yes, so God is not man. Not all sins are forgivable. No, no, no. We no be God. Na only God na him dey forgive everybody. Say no matter wetin you do, God go forgive. E go take the grace of God for May Edochie to forgive you. My people, make e no be like say this episode too long because, ha, we the online in-laws, we go deliberate on this matter, no be small, since e don become our own matter to talk about. For Yul Edochie to come out like this, he know say definitely this na our food, and we go table talk am as e come be like this. Make e no be like say this video too long. Make una stay tuned for the next episode. But one thing wey I go tell you, say 1 minute you are sorry, next minute you are proud to be a polygamist. Like, if only you can pick a side and stay true to it, sir. We are tired of today I'm a polygamist, tomorrow I'm sorry, next tomorrow you are with Judy Austin. You can't play with a woman's emotions and feelings like this. It's not good at all, and to even think of it, this one is not even an apology. A proud polygamist in the mood. That's just what we are seeing. Guys, abeg, make una drop una comment because Judy Austin last last, she no still win. She has failed. Even though say na she make this kind of strategy, make Yul Edochie come out, come apologize, so that last last, if May Edochie no accept, then they go come dey blame May Edochie say they apologize, but she still went ahead to make the divorce. Anyway, they failed o, yes. So all our enemies this year, there, all of them go fail. Let May Edochie live in peace. Let her enjoy her life. She no get time. Una no see how this woman silently kpeme all her enemies? They are not even at peace. No peace for the wicked. Karma is just catching up with Judy and Yul Edochie. That is my only opinion. My people, abeg drop your comments at the comment section. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and I will see you on my next upload. Bye.